Frère Maxime, moi salue nous dans le nom de Jésus. Moi c'est pasteur Ores Désir. My brothers and sisters, I greet you in the name of Jesus. My name is Pastor Ores Desir L'église Baraderes. from Baraderes Church. Nous comptons et saluer aujourd'hui. We are very happy to greet you today. Et moi-même avec famille, nous pas plus mal grâce à Dieu. Grace to God, me and my family, we are well. Quoique madame pasteur a toujours une douleur. Even if my wife still have pain, Vous connaissez après tremblement de terre, and you know after the earthquake, nous presbytère t'es affecté, t'es affecté. the parsonage is collapsed. It has a lot of damage. Pastor Ores, how did the earthquake damage the parsonage? Pastor, comment earthquake la lui-même était écrasé là? Bon. Quand elle a crasé, les fissurés dans une grande partie en bas, à partir de toilettes et chambre derrière là. The parsonage is got a lot of damage. We have a lot of cracks from living room, and bathroom. Et toute partie en l'air, mur yo tombé net. And the top don't have any walls. All the blocks fell down. À tel point nous pas qu'à vivre là-dedans. Right now we cannot live inside of the parsonage. C'est dans la cuisine, c'est là nous dormons. We are living in the kitchen right now, me and my wife. Nous seulement besoin de bagages nous rentrer prendre et puis sortir. If you need to take something, we just get in, take it and go out. Surtout de temps en temps, chaque semaine, tu as continué à danser. And right now the earth still shaking. Lundi, avant hier là, tu as gagné tremblement de terre passé un seul jour pendant 3 fois. Last Monday we had earthquake, and we had a lot of problem in school and everywhere. Même si moun yo ne pas kembe l'école. Even the kids, we cannot keep them in the school. Parce que tu es vraiment traumatisé. They was very traumatized. Mais kounya activité l'école censé reprendre. But now we have school. Mais nous-mêmes, tout le monde c'est toujours dans la peur, donc stressé ou bien traumatisé. But we still have stress and we still traumatized. Donc continuez à prier pour nous. Please continue to pray for us. Pour bon Dieu continuer à préserver nous, For God to protect us à protéger nous. and be with us. Brothers and sisters in Eremai and out of Haiti, I greet you in the name of Jesus. Moi, c'est Pasteur Samson Termil, l'église Ami Bien Sage Pédérin. My name is Pastor Samson Termil, pastor of Baraderes Church. Alors, le 14 août, tremblement de terre a été passé, il a endommagé l'école là, grande partie. We know Haiti hit by a earthquake in August. Donc, comme ça, il permet de une situation qui est compliquée à cause de murs fissurés et il y a un pile risque là-dedans pour tout le monde. And now the building is in a very bad condition because we have a lot of cracks in the wall. Et comme ça, il mettait une obligation pour me faire un travail, donc pour me réparer et pour me permettre de me en sécurité. So we have an emergency to repair the building. That means we have to move the children and to rebuild the Moi, je voulais réparer, c'est pour me permettre d'élèves en sécurité parce que le building est fissuré en pile, donc ça a un risque là-dedans. L'été a tremblé, tout le monde est victime. Okay, I want to repair the building because the building has a lot of cracks. So it's not secure to have children under a building that have a lot of cracks. We don't know when we have another earthquake, so it will the damage will be very severe. In the earthquake, 52 persons passed away. Gagné environ 300 cailles qui endommagées. At least 300 houses collapsed. A lot of people, a lot of members of the church still living under tent or taps. Some people use curtain to make walls for their houses. It is a big challenge for us now in Baraderes.
Que bon Dieu continue à bénir nous. May God continue to bless you. Que bon Dieu continue à fortifier nous. May dans la God foi. continue to fortify you in faith. Merci parce que nous pensons toujours à penser avec nous. Thank you for thinking about us. Priez pour nous. Pray for us. C'est pour bon Dieu continuer avec nous, May God be with you, encourager nous encourage you, et bénir nous davantage. and bless you Et bon Dieu more bénisse. and